ចារំកិលបែអវិជ្ជមានរំកិលឆ្វេងបែអឯកតាតោះណារំកិលបែអឯកតាច
จ้านี่คือสิการสองกราฟเนี่ยน้องจ้าเราจะอุติหอุติหอท่าสองกราฟอนุกรมอีกระดับสมาปีกระต่ายดอกมวยจังจ้าโอ้กระไรตอนนี้จ้าดำใบสองอันนั้นบ้านยังเตาสองเตาสองตอนนี้เตาสองอีกระดับสมาปีอีกระไรสันตอนนี้เตาสองปีอีกระไรสันรูด รุมกาตนาอะไรยังมือไปไปยังสมามันไกลนี้คือเอ็ดดอกไปไกลนี้เอ็ดดอกมวยจังวันนี้ทำไปยังตมเคลียมาไปไปยังสมามวยไปสมามวยรุมกาตนาไปสมามวยเวชเมรุมกาเต้เต้สามตอนนั้นยังเตารุมกาเวเต้สามจ่ายยังเตารุมกาเวเต้เต้สามมวยไอกระตาแล้วยังกลัวดามสันจ่ายยังกลัวดามสันจังอันนี้เอ็ดอันนี้คืออีกระดับสมานปีอีกระไร สองมุ้ยปีดอกมุ้ยดอกปีโซนโซนมุ้ยเลือกจะกระไรมุ้ยมุ้ยปีดอกปีปีเลือกจะกระไรบุญบุญปีดอกปมใบดอกมุ้ยเลือกจะกระไรมุ้ยมุ้ยปีดอกปีดอกปีเลือกจะกระไรบุญบุญปีดอกปมใบตอนนี้ยังกลัวนังสันจ้ะมุ้ยปีใบบุญแปมปมมุ้ยเปอปมใบอีกระไร อันนี้มุ้ยปีใบจากไรนี่โซนดอกมุ้ยดอกปีจากดอกปีโอเคจังยังตะกูอ่ะกราบดาวมายังสันโซนโซนกุมปูมายังในกระไรโซนโซนต่อมาเตี้ยเอ็ดไปยังสมามุ้ยอีกระดิบไปยังสมาปีมือตามจนหลังจะมามุ้ยปีมุ้ยหลังดอกปีจากมุ้ยนี่หลังดอกปีต่อมาปีหลังดอกปมใบ จ้าปีนี้คือเวลาดอกผมใบนี่ตอนนี้ต่อมาดอกมุ้ยแหลงดอกมุ้ยเวลาดอกปีได้ดอกมุ้ยเวลาดอกปีต่อมาดอกปีเวลาดอกดอกประมัยนะยังเมื่อตามเลยก็ยังหนึ่งม้อยังได้เวทเตาจำนวนนั้นให้ยังจำกูปาระโบนจ้าดิอันนี้คือจีปาระโบนามนะยังมันตอนบ้านจีปาระโบนในอีกเรื่องสองปีก็ได้ดอกมุ้ยดีจ้าคือจีอีกเรื่องสมาร์ปีอีกไร จ้ะอะไรยังกูกราบบางสันกูกราบปาระโบนสันเมาจ้ะนี่คืออีกเรสมาปีอีกไรตอนนี้กราบนี่คือกราบปาระโบอีกเรสมาปีอีกไรตอนนี้ยังจับนามเมื่อไรเนี่ยจะถามเต้าซ้อมอีกเรสมาปีอีกไรรูดุมกาเตนะดุมกาเต้เต้สตัมประมาณไอตามุ้ยไอตา จ้าโดยสับไปเราไปยืนสมาร์สมาร์มวยจังยืนเตอร์ดุมกาจมดึงเตอร์สนามมวยไอกระตาจังกลายจมดึงกุมปูนี่ยืนจมกระยืนดุมกามาดอกลายเล็กมวยนี่จังกลายเล็กดอกมวยดุมกามาดอกโซนี่เล็กมวยนี่ดุมกามาดอกลายปีนี่ให้กลายเล็กนี่ปีนี่ดุมกามาใบมากลายดอกปีนี่ยืนดุมกามาดอกดอกมวยให้ยืนกุกระดับทำไมได้กระตามนั่งเมาตัวนี้จ้ากุกระดับทำไมได้ยืนกระตามนั่งเมา กราบนี้คืออีกเรสมาปีกระตาเอ็ดดอกมุ้ยโอกระไรกราบนั้นคือบานดอยกราบในอีกเรสมาปีกระตาเอ็ดดอกมุ้ยโอกระไรบานดอยรุมกาในกราบอีกเรสมาปีเอ็ดกระไรเติร์สดามมุ้ยไอกระตาตัวนี้เติร์สดามมุ้ยไอกระตานี่การรุมกาไปยังคือรุมกาเติร์สดามมุ้ยไอกระตาจ้าจำได้หนึ่ง ตัวนี้รุมกาเติร์สดามุยไอกระตาเติมยืนตัวบานกราบในอีกเรสมาปีกระตาไอโดมุยโอโอกระไรจ้าตัวนี้จ้าอะไรอย่างต่อเตียนอุติหอซองกราบในอนุกรมอีกเรสมาดอกกระตาไอปุ๊บปีโอกระไรคออีกเรสมามุยเหลือปีกระตาไอโดใบโอกระไรจำลายซองกราบอนุกรม ตัวนี้ซองกราบอนุกรมก็อีกเรสมาดอกกระตาอีกโบกปีโอกระไรจังยังเตาซองอีเตาซองอีกเรสมาดอกอีกระไรสันตัวนี้อันนี้สัญญาดอกอันนี้ยังยอดดอกอีกระไรสันซองดอกอีกระไรเตาซองอีกเรสมาดอกอีกระไรรูดรุมกาตารุมกาตนาอะไรยังเราไปสันกลายในมวยตอนอากระตาอีกดอกไปโอกระไร
Y chấm mà phần năng Y với xe mà năng độ muối cơ ta x độ độ pi. Ô cái này A bây giờ xe mà bằng A xe mà độ muối tôi nét A xe mà độ muối x này tự đại tân tay P xe nhà độ này tự đại tân tay P là bây giờ xe mà ý P là bây giờ xe mà độ pi. P là bây giờ xe mà độ pi. Rồi trong cơ tên A bà P bây giờ xe mà độ pi ạ với trình biến. Trong cơ tên A tử tử chuyên tôi nét P ạ với trình biến trong cơ tử chuyên bằng mạng ai cả ta P ai cả ta srop ấy srop x prim o o x tôi nét srop x prim o x chà dương trời trong cơ tử chuyên P ai cả ta hát ai bà trong cơ chuyên để sao P xe mà độ P ạ với trình biến tôi nét chà P xe mà độ P ạ với trình biến trong cơ tử chuyên chẳng chỉ là mỗi dương trời xong ở đây xong dương trời xong y rít xe ni nhà độ y cái đấy smart độ các bạn ảnh bộ pi ô cái đấy từ xong y cái smart độ cái đấy rồi chúng ta từ chuyển pi ảnh cái ta sau năng ảnh prim ô ảnh pro p smart độ pi ạ với chỉ biến trả lấy dây chập nam xong ạ đam xuân ích y cái đấy smart độ ích cái đấy trên thì nó lại thật lại năng cục bùi bò dân sâu sâu ở muối ở pi ở độ muối ở độ pi chẳng mà muối lượng cho cái đấy muối muối còn độ muối đọ mùi pi lực chơi cái này buồn buồn cứ đọ ôi tránh đọ đọ mùi lực chơi cái này chả đọ hay đọ mùi lực chơi cái này cũng chả lắm nát anh ấy nhà đọ anh ấy đọ lực chơi cái này bộ mùi đọ buồn bộ ôi tránh đọ chân lại nó cứ đọ mùi tọ máu nhưng giờ đọ pi chỉ nuôi châu tìm đọ pi chỉ nuôi châu lại thì tự đọ pi lực chơi cái này má buồn bộ buồn đọ ôi tránh đọ buồn chân lại nó cứ đọ buồn tôi nói chả tọ máu nhưng tôi cũng cạp từ ngõ cái này chả nhưng tôi cũng cạp đi bạn tai muốn cú grab như bật bước lên đi sơn, grab kẹt chưa ba, x mà độ x cái miền a mà độ mùi ở bên trên miền, chẳng su thà ba, ra bộ bài tên nào, bài phép hot ở bên trên miền, bài lang lứa rư co chốc cầu, chẳng ba ở bên trên miền bài phép hot chốc cầu, tôi nói trả bài phép hot chốc cầu, trả rụng nước bên đây hà rụng nước bắt gặp chốc cầu đó. Bài phép hoạt cho cầu chẳng bằng đây tha parabol bởi dưỡng bạc cho cầu chẳng ở đây dân chập đam cu từ ngọc này nè cu này ấy cu y gris mà đội gray chẳng cu y gris mà đội gray tổ mắt bằng chữ đồng cao chuyện chẳng nhầm cu một lần này muối pì mùi anh ấy cái đấy anh lại này sâu anh lại này ịch chẳng đi đọ mùi đọ pì đọ bảy đọ buồn thì chẳng tới x prime cái này đọ muối đọ pi đọ bảy đọ buồn anh ấy cứ ấy anh ấy cứ y prime à lấy dân chập nam đau chậm mình nhưng đau chậm mình từng học này đau chậm nói đọ bảy cú grab này anh cũng y grade smart đọ x cái này sồn sồn cũng full bao nhiêu là lại sồn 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 đọ mao muối muối cứ đọ muối nâng cao này muối đọ muối pi pi là bao nhiêu cho mà đo mán pi là bao nhiêu cho mà đó đọ buồn muối đọ mùi này tọ mà đọ pí như mới là đi đọ pí cho mà đó đọ buồn chả đọ pí cho mà đó đọ buồn tọ mà dùng cù cầm nó mà này à bao nhiêu ở bên miền parabol bài phi phật cho cầm chứ dùng do parabol mà cù cắt tam chấm đất nước máu tôi nói dùng do parabol cù cắt tam chấm đất nước máu dùng mang chi parabol anh ấy cười anh ấy cứ y smart đó x cái này tôi y smart đó x cái này tôi mà tiếp dân tay mở dân rụng cao viết tới nào rụng cao viết tới tới chuyện đó đấy rụng cao tới chuyện của màn này cả ta pi ai cả ta chẳng group chấm nách này lơ parabol y smart đó x cái đấy tôi rụng cao viết mà chuyện pi ai cả ta cầm pull bây giờ sốn sốn rụng cao mà chuyện pi ai cả ta chẳng biết đo lại độ pi tôi nói rụng cao mà đo lại độ pi chẳng chấm nách gì chấm nách độ mũi rụng cao pi ai cả ta biết đó lại đọc bảy cho lại muối đồng cao biệt ta đâu nào đấy một block bị block chẳng mà đâu lại này đó đấy chẳng chấm bạch nỉ chấm bạch đọc pi đồng cao biệt ta mà đó đọc bùn đọc pi chấm bạch pi nấy dương đồng cao biệt ta mà đọc lại sồn sồn pi đồng cao biệt ta mà đọc sồn đó đấy sồn đồng cao biệt ta mà đọc đọc pi lại muối đồng cao biệt ta mà đó đọc bùn đọc pi đọc muối đồng cao biệt ta mà chơi mà đọc đọc bảy đọc pi đọc pi đồng cao biệt ta mà chơi mà đọc lại nhá độ buồn tôi mới dùng cục nam cắt tam năng bàn đó nè chào phía chia parabol
Nih, chả nấy cứ y grec sma đỏ ta x bột pi o cái này chân crab đây anh cùng y grec sma đỏ ta x bột pi o cái này cứ ban đau rụng cả crab này y grec sma đỏ x cái một phen chấm nôn pi x ta đấy chân dây dây prap kì chân dây prap kì thả crab này y grec sma đỏ ta x bột pi o cái này ban đau rungkel krab y smart do x kre tư chuen pi ai cả ta cha ai cả ta srop nâng ai srop x prim o x tôi nét cha cả tư chuen pi ai cả ta srop nâng x prim o x cha mưa mới mệt đấy cho lấy cọt một lệ sân mắn đấy ok ở thứ họ bây giờ to tiền à so khó y mà mùi lượng pi cái ta ít đọt bay ô cái này chà cái nào đi ban đòi ấy cái nào vía ban đòi song grab y mà mùi phía pi ít cái này sẵn rồi đấy ban đòi song grab này y mà mùi phía pi ít cái này rút rung cờ tên là y bây giờ mà á cái ta ít đọt bay ô cái này, y bây giờ với sma mùi phía phía cái tạo đó bay ô cái này tâm cái này mà à sma mà à bây giờ sma mùi phía phía ít đài xe nhà đó ta chẳng quay bây giờ sma mà sma bay vích vích miền rút rung cao tới nà bộ bay vích miền rung cao tới tới sma bay ai gặp ta srop nâng ấy srop nâng ít prim ô ít pru ấy pru phé sma bay vích vích miền chà bây mà bây vịt miếng dương rụng cao với tới ná tới sạm chả rụng cao với tới sạm chấm nuốt bây ai cả tàng à lấy dân chập đám sang à mùi lục bì cái này sẵn chưa này ít anh ấy cứ ít đấy cho sma nó mùi lục bì ít cái này chứ không buồn bao dương sòn sòn tôi bây giờ đã thả muối bì chân tay độ muối độ bì chân mà tôi đấy chả sòn sòn mùi lên chỉ cái mùi mùi côn nó mùi lục bì cứ mùi lục bì pi lực chỉ cái buồn buồn chạy pi cứ pi độ mùi lực chỉ cái độ lực chỉ cái bầu mùi lực chỉ cái mùi mùi còn mùi lực pi cứ mùi lực pi độ chà độ pi anh ấy mùi lực pi ô cái này chắc với mà mùi lực pi còn được buồn buồn chạy pi sao má pi chẳng là anh ấy cứ pi tôi nói anh bên này tới cô này dự chuẩn luôn lấy chỗ tôi nói dự chuẩn luôn lấy chỗ đâu mấy cô grab được mà tôi nói những cô grab bán này chà à lời ta những cô grab từng ngọc này chà những cô grab đang từng ngọc này máu okay, muối, pí, bảy, bún, pram. Cái này sâu, anh ấy y gạch, anh ấy đọc muối. Đọc pí, anh ấy cứ ạch prim, anh ấy cứ ạch. Chà, anh ấy cứ y gạch prim. Chẳng dựng tay lệch mà đọc muối, đọc pí, đọc bảy, đọc bún, anh chẳng tận. À lấy dương chập nào mà, đau chẳng tay hình cu. Cái nào này y gạch mà mùi lực bị ạch kè sẵn. Phần tay mình cứ dương dạy bạp khi mặt sẵn. Ôn chá mày, bỏ chá mày, bỏ chế đây. Chà, à lấy dương mực lại nè. Ao dân sma mùi lực bị cái vitamin vitamin parabol bài thuốc hoa tơ nè chà parabol bài thuốc hoa tơ tơ nè chà những bệnh mơ parabol bài thuốc hoa tơ nè chà parabol bài thuốc hoa lang lang lời tơ nè chà parabol bài thuốc hoa lang lời ai chắc ông sơn để bao nhiêu bài thực phẩm lăng lơ những cô chẳng ăn cô lăng từ lời qua đấy chắc là tệ chẳng dân tây lục bị chán hay dân cô dùng đòn tiền đây tuần lễ đi trong một lòng mình tuần đấy vì đua hay thuốc para bôi bởi những bài thực phẩm lăng lơ mấy para bôi bởi những bài thực phẩm thực phẩm bị buồn tiền chả chắc nó bây giờ những cô người dân tây cật mười đại tuần đấy lấy dân chập nam cô vía para bôi bởi những việc bài thực phẩm lăng lăng lơ chẳng dân cô ít cái bởi những đường cầu này tận chẳng ít prim ô ít tập ba đi y cái đấy prim o y gạch chân trật lệnh muối pí bấy bốn khe muối pí bấy bốn pram đi chân tình độ muối độ bì à lấy dân chập nam đai chân tình chân ngọt này nhưng đai chân tình nhưng mà nó trong cái lạnh bây giờ cũng vui bây giờ cứ sợ sợ ok muối cứ cả là muối cứ làm đó trong cái lạnh bây giờ lại đi muối cả là độ pí độ muối cả là đó cả là đấy nó độ muối là đó cả là độ pí pí là đó mà pí là đó pí là pí là đó pí đọ pi và lạng đọ pi đây là cái này chẳng vì chỉ parabol những cú cắt tạm được mà nó
ចាំបាទបងប្អូនយើងគូកតាំងទាំងអស់ចានេះគឺជាកិច្ចការផ្ទះតូចណាស់ចាយើងគូប៉ារ៉ាបូលយើងប៉ារ៉ាបូលអ៊ីក្រិចបើយើងស្មើ1ភាគ2អិចក្រេតើវ៉ាទីយើងធ្វើម៉េចយើងត្រូវរំកិលវាទៅស្ដាំក្រាបនេះអនុគមអ៊ីក្រិចស្មើ1ភាគ2កតាអិច3បី អូក្រេ អូខេអិច13ចាយើងគូក្រាបយើងកាត់តាមនឹងមកជាប៉ារ៉ាបូលណាជាប៉ារ៉ាបូលនេះចាយើងគូក្រាបយើងកាត់តាមនឹងមកជាប៉ារ៉ាបូលណាជាប៉ារ៉ាបូលនេះចាយើងគូក្រា